Yeah man, yuh done know seh a Tax and weh deh represent fi Wannabe Gangsta Part 3. And as yuh know, it a go epic, epic, epic. Yuh understand? Yeah man, I waan big up everybody weh a support di ting thus far. Peace, love and respect. Gwaan enjoy, yuh see mi? Yeah. Seh mi a follow her, babe. Gas up. Cyaan follow her. That's man a confuse for regular time. This taste nice, man. Yeah. So I put the butter on, eh? No, cyaan come, man, no. Yo. When di brown man deh, I hope him nuh want him see mi, yuh know. Yeah, nuh want him see mi. Oh, it lick mi inna mi toe, man. Nuh one brown man know seh nothing happen to mi, yuh know. Yuh think seh di bwoy deh a think, him think a so it a go, yuh know. My man, a one a dem strap deh. Mi a go fi it, a nuh so it a go go. And mi a go show him what time it is. Oh, think seh mi a go fi nobody fi back mi. Yuh go watch mi inna dis yah. Yuh go see how bird fly. Him bread butter two side a di four corner, bwoy. Let mi tell yuh dat. A four corner badness mi a deal wid. Honey! Honey! Open di grill fi mi now, please! Yuh come a Babes, Babes, come a honey. Yeah, drop. Di sun hot, yuh know. But wait, weh bread yuh seh left go buy deh? No, no, one long story. Mi a cut it short. Open di grill, let mi tell yuh how it go. Please. Yuh come a Babes, honey. Huh? Weh bread deh? When mi open di grill and mi come in, mi tell yuh what happen wid di bread. One long story, but mi a cut it short. Let mi in. Let mi in now. What yuh waan hear now? Let mi in, man. Hurry up. Di sun hot, yuh see it a melt mi. So big yuh know? Yuh nuh strength. How yuh did a eat and yuh seh yuh a wait pon bread? Eh? Yuh must seh tea alone and eat from morning, yuh know. Memba. Come on, we a lock mi up inna so like yuh a carry mi go torture. A lick yuh, a lick mi inna mi side, babe. Nuh lick mi, man. Come on, man. Yuh know seh yuh nah do dat. Dat love tooks mi too much. So bread deh, babe. Come, mi tell yuh, yuh nuh hear. So, weh yuh run so like, weh yuh get wild so, weh yuh seh happen now? Stop tooks mi deh, nuh stay steady and mek mi stay steady too. So weh yuh seh happen pon di road? Mi seh mi a pass come, mi a go down. Mi see one old, mi a go down, like, before mi reach a shop, mi see one old man drop down. As di man see mi, him drop down. So a like him a wait pon mi fi drop down. Drop down? Yeah, mi haffi use di money buy one tea gi him. Yeah. And mi haffi revive him same time deh. Weh, how yuh do fi revive him? Yuh a doctor? No, mi hold him deh and deh fan him and deh fan him. So yuh memba mi? Yeah, mi memba yuh, but di old man sick and yuh seh mi tek care a him elder. Mi seh, him man gap. Him man a gap, him man a gap, him man a gap. Mi haffi pump him chest. Pump him chest? Yeah. Press it. And him open up him eye and alright again. And mi ask him if him know him yard fi walk go home. And him seh, alright. Di next time yuh walk past dem man deh, 'cause if him did dead, a mi a waan see him tek. Yuh know long mi a wait pon yuh till a mi a draw fi di crackers deh, yuh know. Yuh lucky seh yuh have fi eat. Continue. Mi waan drink some water, 'cause mi all thirsty, yuh know. So gwaan now. Yo. Mi a go in yah so, yeah? Yeah, man. Not even want him know seh down a yard mi go, yuh know. Play puppy puppy lick yuh mouth, play wid big dog, big dog bite yuh. Watch mi and di cocky eye bwoy deh. No, seh, tell yuh di truth, mi love di girl deh, yuh know. Love her to mi heart, but feel like something a gwaan. Yuh know? Dem seh mi a go smell her, yuh know. Yuh see mi smell her, when mi smell old man scent pon her, yuh know it go. One babe. One babe, look mi, alright? Good man, gi mi a hug now. Hug now. Yuh alright? Mi good man. Go and wash yuh face inna di bathroom, look yuh a sweat. Alright. Go on, man. Yuh sweaty, man. Babes, water warm, nuh true, and nice. I tell yuh nice, man. Cold too. A spring tap come out. Yuh a go inna di shower too? Yes, mi a wanna bathe, yes, but not yet. She lucky, yuh know. Just smell it pon her. Fallon! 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 No, sir. Yo, mi cyaan live dem life yah, yuh know. What kind a life dem yah, man? As mi inna di bathroom wash mi face, she gone. Yuh nuh haffi tell mi seh him gone. Mi cyaan live dem a lifestyle, dem a lifestyle nuh fi mi. Mi cyaan live, mi a get old now. If kick her, it a problem. Be a problem. Nuh fi call her phone again, yuh know, 'cause mi did a call her, mi nah get her phone, yuh know. Just wait till she come. Wait. She a go find out. Yuh hear? No, mi a go drink dat juice yah, 'cause it a tek mi and mi thirsty. Baby father better buy it back. Hey, gyal. No. A nuh time fi dis, yuh know, a nuh time fi dis. A wah mi do? A nuh time buss out yuh brain. Because yuh think a water come out a dis? Yo, run, man. Move from yah so and go pon mi mission. Yuh hear dat? Hold dat. Yuh hear dat? Don't look. Turn yuh back, girl. Yo, yuh nah come out a di bathroom? Yo. Watch yuh a go gwaan inna dis. Like a nuh joke ting. Watch yuh a go gwaan. Yo, yuh nah come out a di bathroom? Nuh worry yuhself. I gonna give yuh weh yuh a look for. Alright? A coming, babes. A coming right now. What wrong wid yuh, man? Yuh stay too long inna di bathroom, baby. I want yuh. Listen now. Yuh see right now, mi nuh inna no war. Look pon mi, mi clean, nice, fresh. Yeah, must put on likkle cologne or something. Look nuh, man. Yeah, yuh clean, baby. Yuh see right now, God, no. Mi just want love yuh up. Everything weh gwaan today, mek it just slide. Mek wi flip one different script. Yeah. Mi, well, mi agree still. Mi willing fi mek mi live good, nice, mi loving, loving to yuh. Come lay down pon di bed, babe. Come right yah so. Come lay down right yah so. Come, babe. Come. Mi nice, yeah. Yeah. Come, mi nice, nice. Yo. Come. Lay down, babe. Dem ting mi a talk about long, yuh know, man. Look how long wi fi a live good and sick. Yeah. Dem nice, nice, man. Yo. Yeah, man. Relax. Sit, sit, sit right yah so. Want pillow under yuh foot too? Yeah. Come. Yeah, ice up yuh foot. Sir. Dat mi like. Eh? Look deh. Want mi turn on TV? No, mi nuh want no TV. Mi go reason about life a bit. Yeah. No more war. Weh yuh think? No more war. Mi agree, mi agree, mi agree. Lie down and go and reason. No more war, no more. So yuh see a gwaan now? Wah a gwaan? Yuh tell mi wah a gwaan now, yuh deh pon? No, no, deh a gwaan tek care a yuh. No, all of a sudden dem sweet talk yah. Because mi cyaan bother wid di war. Mi want niceness. Mi cyaan bother wid di war, di licking and stuff. Mi cyaan tek it. Look yah, mek mi tell yuh sitten. Yeah. Mi nah go put mi hand pon yuh, so mi nuh want yuh put back yuh hand pon mi, right? Mi agree, mi agree. So hear wah now. Yuh see all di gun, mek mi put it down fi yuh. Wah happen to yuh, babes? Wah happen to yuh? Mek mi put down it something. Oh, trick yuh a try. Yo, yo, a trick yuh a try. What is? No. What kinda trick mi a trick yuh? Yo, yo. What's wrong with you? Yuh nuh see mi a try get close to yuh fi mek wi have likkle affection. Yuh want mi sing a Tana Stevens to yuh? Baby, I wish yuh woulda hold mi like yuh Glock. Come back yah so, man, but yuh cyaan lay down yah so wid it inna yuh hand, babe. Chick yuh like a which Samson? A wah, so Delilah yuh a call mi? Bwoy, wah yuh a deal wid mi so? Yuh friend a follow and have mi a run round di whole place. Yuh see mi? So mi tired and stressed out. Yuh really gone back deh so again after mi a try fi not, mi a try fi get over dat? Really? Yeah, yuh really need fi cook some food right now and sitting. 'Cause mi tired out and mi get hungry. A so yuh a treat mi. A so yuh a go deal wid mi. Yuh a follow and have mi a run round di whole place, B. So mi tired out and hungry now. Alright. Alright. Yuh want food? Wah yuh want? Yeah, mi want food. Anything yuh have in deh. Wah yuh want? Give mi dumpling, mackerel, rice, anything yuh have in deh. Cook give mi. Mi just hungry. Yuh want food? Alright. Mi gonna get food. Mi a cook fi yuh. Yo, man, yuh a rumble too, yuh know. Mi nah grumble. Mi nah grumble. Mi a go cook. 'Cause mi want mi fi live good. So mi nah go inna no problem. Mi yo. See if I know one thing. Baby, baby, stop eating up yourself like that. Yo, shut up and eat di food. I want yuh. Talk to mi nice and stop talk to mi like dat. Yuh don't like when wi live good. What's wrong wid yuh? Eh? Yuh want mi fi loud up mi mouth pon yuh? Mi can loud up mi mouth pon yuh too, yuh know. Yo. Dear, just relax now. Mi a go cook yuh food. Yo, know wah yuh a saying deh, yuh know. Mi a cook. Mi case, mi hungry. Alright, stop it nice now. Yo. Yuh look bleak. Alright. Yuh a go chatting and grumble, grumble. Yeah, every, alright. Yuh nuh want no peace. Yuh nuh want no peace. Yuh know seh mi did have some rat poison up yah. Mi gonna gi yuh something, yuh. Yuh nah go kill him, yuh know. But I know seh yuh gonna murder him. Yeah, wah yuh a grumbling deh, I seh? A sing mi in yah a sing. A sing mi a sing. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Yes, babe. I food, look yah. See yuh stove dem turn on yah. A want mi a warm up di food fi yuh. Nice, nice. For my baby, my lovely baby. Nice food fi yuh, babes. Nuh worry yuhself. Honestly, yo. Bredda, mi nuh know wah gwaan still, yuh know, bredda. Lucky wi lucky, yeah, man. Yuh like it still. If him a nuh real killer, wi dead, bredda. Mi nuh know how yuh fi mek him man tek weh gun, bredda. Yo, dis time when time wi touch di road, bredda, mad ting, bredda. Yo, Nicky, but I get it, yuh know. But I feel like him, wi save him, yuh know. Bredda, dis time don't mess up, yuh know, mi friend. Yuh see mi? Mad and crazy bloodclaat crime wi deh pon now, yuh know, bredda. And chalala ting, yuh know. So yuh ready? I mean, man. Yo, mek sure seh yuh hand glued to yuh strap, bredda. Yuh hand fi glued to yuh strap like so, bredda. Look at man. No bwoy nah touch mi gun again. From di bwoy jump up, a pop! A wah do, mi friend, man? See, next, see, next touch, if dem touch mi gun, is a dead man. Yuh know dat. Oh God, bredda, man, to, yo, yuh see, to, yo, yo. Bredda, mi just waan grab di bwoy, bredda. Yuh see mi ever grab him? A just so mi a put it pon him. Yuh see mi? Yuh see how mi hold it like a glue, firm. Hey, see mi ever. Yo, yuh see dis? Bwoy, mi seh, yo. See dis? Yo. And di last time I see. After dat, mi see Maker. Yeah, man, I see it. Yes, yuh ready? Man, mi ready, mi friend. Alright, go on, man. Oh, babe, babe. I want you. Babe, some girl stick mi up wid gun. So wah yuh do? Wah mi fi do? A gun di girl have and mi nuh have nothing. Babe, listen now. Mi want yuh fi dirt her fi mi. Mi nah mek it go so. Yuh hear nuh? Mi have bigger fish fi fry. So when mi come home, deal wid dat. But babe, mi tell yuh seh girl a Look here, no man, mi have something fi deal wid. So go inna yuh house until mi circle, yuh see mi? But suppose she come over here. But yo, look here, man. Yuh a party bad man and mek somebody else stick yuh up wid gun. But mi, as wah mi coulda do, memba seh she have gun and mi nuh have nothing. Mi too long. Yo, go inna yuh house, man. Yo, memba seh wi have things fi do, yuh know, bredda. Yeah, man. So yo, look here, look here. Boy, go inna yuh house and mi come back and deal wid dat, man. Look here, man. Just go on, man. Memba seh baby, baby fi get it something, man, look here, man. Yo, a baby ting dat, bredda. Wi have bigger fish fi fry, bredda. Come on, man. Go on now. Yeah, yo, bredda. Come on, bredda. Yuh have bigger fish fi fry and yuh did a lay, lay, bredda. A stepper like a mi, fi know seh nuff girl mi have a road, nuff. More than one, two, three. Anyone mi call pon dem can pop up right now. When mi feel like mi hot mi brain, she mi love her, she nuh worry mi brain, yuh know. If yuh know how mi a play wid, yuh know. Di girl dem, man, full a nuff girl, mi a text her right now, 'cause right now, yo, a push mi fi do all things weh mi nuh waan do, yuh know. She a push mi over di limit, and mi cyaan bother wid it. Pressure buss pipe. Yo. Tell her, youth. Alright. Alright. Know wah mi a go do, yuh know. Know wah mi a go do. She come. No, sir. No. But then let's put the next one, man. Mi nuh let in nobody inna mi house. A she alone mi have in here. So weh it coulda go, weh it coulda go, weh it get foot go? Dem strap. A best one dat, yuh know. Now gone mi things. Yo, how mi strap deh? Right, yo, mi look fi her anywhere she deh, yuh know. I haffi find her, yuh know. Put it back, she deh, mi find her deh. Yo, hurry up, yo, hurry up with the food now. Yo, wait, let mi come in. Mi a set it up nice fi yuh, honey. Come out there, stop, yo. Auntie, man. Come in. Nice. Auntie, yo, look here. Ooh. Look at this. Babe, I just say yuh sit down. Yuh nuh want sit over there? Sit over there, honey. Okay. There. And here is the drinks. Thank you. Let me get you a cup. From one day mi notice seh yuh be a good girl. From one day mi notice things. Because I just want yuh fi just be calm and nice. Mi can't bother with the whole heap a rough life. Mi can't take it. Yeah. Mi a watch yuh. Nice. Dat mi a tell yuh. No. Nice, don't, babes? Yeah, man. Nice, baby. But a one a di thing yuh use and hold mi, yuh know, yuh have good hands, yuh know. Yuh can cook. Yuh know, mi granny teach mi good. So mi granny mi grow with, yuh know. Teach mi good how fi cook. Nice, don't? Eat piece a meat. Okay, baby. No problem. Nice, don't it? And mi granny teach mi. Yuh know, cook curry good though. Yeah. Eat di rice. And yam, Calvin, don't stop. Nice, don't, babes? Nice, drink some a mi drinks. Nice, see mi mek a drinks fi yuh deh. What's up? Yuh seh yuh nuh like good treatment, yuh. Yuh nuh like good treatment. Hear deh. All belch, yuh see seh nothing nah go do yuh, 'cause yuh belch. Nyam mi whole a it, babes. Mi put down yuh plate fi yuh when yuh done. Nyam off it. Food yah nice, yo, baby. Food yah, yo, mi haffi go chop food gun more regular. Wah yuh a talk bout? Badness yuh like? No, wah yuh a talk bout? No way. Yo. Without di gun dem treatment nuh active, yuh know. Wah yuh mean? Mi haffi go walk wid di gun more. Relax yuhself, man. Wah happen to yuh? Yo. Yuh a idiot, yuh know. Yuh a idiot, 'cause yuh love rough life. But mi love when yuh cook fi mi. That's why mi never cook. Mi love when yuh cook. Yeah. Yuh original, man. Dat mi a tell yuh. Oh, baby, mi finish now, yuh know. Yuh know, mi full up and everything, yuh see mi? Food nice. Food nice, baby, yuh can cook. Yeah. Yuh see mi? Mi like wah a gwaan. Yuh see mi a seh? Yeah. Nyam most a it, man. Yeah. Go fat yuh be. Getting good, after yuh getting good. Yeah, man, mi feel so hot all of a sudden, man. Di place get hot all of a sudden. Yo, baby, now go out a door, yeah. Alright. See, baby. Yeah. Yeah, I get hot, star. I'm trying to get hot, yuh know. It a work mi system, old fart yuh be. All of a sudden, mi just get hot inna di place. Weh dis a heat a come from, star? Cold Sweater watch him deh. Old frog. Gun deh. Yeah, man. Fat. Tonight, big tongue to him face. Watch mi and yuh. Kick inna him body. Poof! Watch wah go happen to yuh tonight. Out a door. Falan! Falan! Hey, girl, go on. Easy, easy. Yo, yo, hey, girl, let them come in here. Easy now. Yo, murder her now. Yo. Jesus Christ. Easy. Let them come in here. Sorry now, sir. Eh? Easy now. Yo. Give me a chance now. Give me a chance. I have to talk to him now. Easy now. I have to. Yeah. Watch out. What is? Ayata, hold this. Hold one. Look, please, yo. Yuh know. What him, Ayata? Mi nuh know. Eh? Man drop down, sir, nobody nuh touch him yet. Some rat poison mi give him, girl. Ayata, more dead, yuh know. Dead wah? Come on, put him inna chair over there, so tap inna his more dead. Dead wah? Yo, come on. Ayata, boy, drop his strap, where deh? Drop his strap. Ayata, nuh drop his strap. Put up boy, press the Yo, come up here, sir. Ayata, I feel like a dead weight this, yuh know. Come on. Ease him up. Yeah. Ayata, where strap deh? Up. Ayata, where strap deh? Relax yuhself, follow mi and mi gun. I want you. Want you. Eh, where yuh Ayata, wah go on now? Hmm? Wah go on now, Ayata? Falan. Rat poison mi give di boy. Boy, I forget something, yuh know, Falan. How yuh mean, Ayata? Can't mek him wake up and wi nuh give him something. How yuh mean? Hold that boy. Ayata, mi get a shot off a him now. Bust it, Falan. Hold that. Hold that. Hey, boy, go away. Come in, Falan. So wi deal wid dem boy deh. Come on. Ayata, yuh give boy a Dexter dat door. That door wi a go, yuh know. Poison him, yuh seh, mama. Go all a sit down, 'cause right now. Come catch it right here, so yeah, man. Yo. Yo, nuh hide nothing, yuh know. Done. Yo, put it pon yuh lock, man. Anything or anything, man. Roll up and sass out wi brain now, yeah, man. Yo, roll up a G, man. Roll up. Can't bother, yuh know, Ayata. Yo, but mi a warn di boy, yuh know, and a tell di boy seh. Put up that one whistler deh, yuh know, 'cause wi nuh have no more, yuh know. Yuh see, anytime him slip, a slide, him haffi slide, yuh know. Mi seh him haffi meat and I'm glad seh yuh come, Falan. Come like yuh just come back. Rat poison yuh really give him, do him so? Seh mi plan fi boy, yuh know, Falan. Hey, mi see man jump so like a ripe breadfruit. Boy love him gut. So mi seh, watch wah mi a go do wid yuh, 'cause mi haffi catch this. Yuh a listen to songwriter more than anybody else, Ayata. Get this, and fi mi get this. Yuh mean, mama? Oh, mi nuh want kill him, yuh know, Falan, but mi know seh mi haffi wet him. Make hay while the sun shine, yuh know. Man, mi haffi wet di boy, man, feel like. Jesus Christ. Feel like. Mek man fi fool boy come and mek man wash up clean. I bet y'all a wash foot, a wash toe, and a this and that, and a yuh a. Falan. Y'all always seh him a do all your work. Like yuh nuh know, like di boy. Nuh give mi no first, man. Pull up on di trigger, Ayata. Yo, give mi a puff, give mi a puff, man. So, watch out. How dem inna mi yard? Ayata, wah gwaan yah so? Ayata! Ayata, mi nah tek no. Wah unu look, Nick? Wah unu look? Wah unu look? Two a dem round deh wid gun, yuh know, bredda. Two woman, yuh know. Wah gwaan out deh? Most dem gyal a shot mi, yuh know. Shot mi. Yo. How dem boy deh? How dem? Out a mi yard, boy. Hold that boy. Hold on. Ayata, Ayata, mi run out a bullet. Ayata. Yo, run out a shot, yuh know. Dog, mi too, dog. Yuh see how yuh? Yo! Yo, yo, Ayata! Yo, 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 man. Who yuh are? Who yuh are? Can rumbling a gwaan over deh so, man. Yo, stop, yo, mi man. Babes, babes, I reach yuh so. Hey, boy. Yo, easy. Yo, hold on. So go, sir. Yo, chop here up. Hey, man, run, sir. Brother. My youth. Yo, remember seh I have to hot head, yuh know. Yo, chop me. Hey, yo, yo, cover me, babes, cover me. Yo, chop. Easy. Easy one. Get one, wait. Cover me, babes. Come in, what's in there? Yo, Nick! Babes! Hey, before yuh cover mi! No! No go inna mi house, boy. Mi hand, mi hand, boy, yuh, mi hand. Come on. Mi hand, boy, mi hand. Mi hand. Mi foot. Yo, mi know seh, hey, boy, yuh come. Oh, oh, relax, man. Go inna yuh yard, man. I just go get yuhself in a, go on home, man. I seh yuh do mi go on, come buy bread. Go on home, man. Go inna yuh yard, man. Hurry up. Hurry up, hurry up. Ah, mi foot, mi foot. Mi foot, man, mi foot. Mi foot. Oh, man, mi foot. Watch him, cut out the boy. Cut out him belly. Oh, Jesus. Yo, yo, no, no. Wow, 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 wow. Yo, yo, yo. Hey, boy, yuh lucky, yuh know seh woman a save yuh. Yo, see yuh, I show yuh a G for a long time, yuh know. Yo. Mi nuh too violate the program, yuh know. So nuh come inna mi yard to come one, yo. Yo, boy, I see yuh. Yuh lucky, yuh know, youth. Yo, Nick, easy yourself. Yo, Nick, bow, bow. Brother. Yo. Yo, yo, yo. See yuh, yo, man, see yuh, one thing, yuh know. Remember seh we usually live inna the same lane, yuh know. Remember, yuh know. And we deh inna the same operation. Yo, come in, Nick. So nuh come inna mi, yo. Yo, forward, forward. So nuh come inna mi yard, come gwaan. Remember, yuh know. Remember, yuh know, we Lucky Street, yuh know, and so nuh gwaan. Hey, boy, remember seh woman have yuh life inna yuh hand, yuh know, yuh hear? Yuh see that? Yuh go out a road, yuh shoot any friend that yuh want. See if yuh have war fi yuh and a fight fi yuh, yo. Relax yuhself deh so too, man. Yuh think mi all sorry fi yuh? Mi nuh sorry fi yuh. That mi a mek yuh know. Yuh deserve it. Thank you, babes. Mi appreciate it still. Thank you, babes. Eh? Yuh have other man a beat yuh a road, and mi alone fi beat yuh. And that yuh fi know. Mi know, babes. Come go like yuh a bad man and a, hey, don't switch the thing. 'Cause yuh know seh a mi alone deh yah so fi defend yuh, yuh hear? Yes, babes. Now I feel like. I give yuh some water. Tap knife. Yes, babes, mi appreciate it. Thanks. Dem gone? Yeah, man. Bad man company yuh want. Bad man company yuh want. Thank you, babes. Thank you. Yeah. Bring yuh down a clinic, a that yuh want. Down a clinic yuh want. Go. Mek mi tell yuh this. Oi. Get up, babes. Oi. Come, come. Mi nah hold yuh so. Hold on pon mi and come up. Come. Sit down yah so. Mek mi tell yuh this. So when yuh go down a clinic, yes, babes, yuh tell dem seh a stray bullet, gunshot a bust up so. Yeah, man. And yuh pick up couple. Yeah, man. Yuh hear that? Yeah, man. Yeah. Hold this. Thank you, babe. Yeah, man. A bad man yuh want play. Eh? Yuh not even know. Yuh just sit down, put on this, man. What is? Put on that. That be nice, and put on the shirt. Can't put on by myself, babe. Man, I work and work and work, yeah, you know. That be nice, man. Put it on. Watch out. Yuh don't know which part yuh hand deh. Yeah, take time now, mi can't find the hole I go. Yuh know what? Not even a no joking with yuh. Yuh can't find. Can't find what? Come on. Mi seh that part hot, yuh know, babes. Just ease up yuh hand. Mi seh the injure one, this, sir. Put yuh hand like so. Put yuh hand like. Watch out. It hot, it hot, man, it hot. Ah! damn nice. Happy nice. Yuh a wicked woman, yuh can't, yo. Look how yuh mek mi all stop do weh mi a do. Sure. Yuh nuh kill mi already, I see yuh come huggish mi. Yo. Ready, mi ready, yuh know. Come help mi, come help mi up deh, babe, look at mi. Help yuh. Help mi up now. Hey, hey. Hold on pon mi nuh, babe. Hey, a walk a happy, a go hop. Go all the way down. Hold on pon mi nuh, babe. Hop yuh hopping, go down there. Come, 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 mek mi get fi lock the door. Help mi nuh, babe. Come, mek mi get fi lock the place. Go help yuh. Alright, yuh know. A hop yuh a hop go down there. Mi have a friend mi can call still. Mek yuh nuh call him then, a dat yuh fi do. Call him. But yuh know, so no woman gwaan, so no woman gwaan. Mi can carry yuh. Mi can carry yuh. Yeah. Sit down right deh so and call somebody now. Full time now mi fix up dem window yah, 'cause mi open mi window so mosquito dem fly in. Dem mesh dem, as the sun touch dem, dem gone. Coulda wah call mi now. Wah gwaan, mi bredda? Deh yah, star, yuh know seh a down inna clinic mi a mek a move go, yo, and mi nuh have no drive. Yuh see mi a seh? Yo, yuh know seh Cathy B and dem friend did mash mi up, my youth. Yo, yo, mi tell yuh seh fi hold yuh mouth. Wah yuh a seh, cousin? Yuh come like it, yo. I'll hang up yuh phone too, bredda. No, no. Not far, just gi mi couple minute deh. Alright, bredda. Jah know, mi cyaan believe wah yuh a tell mi seh, youth. Just go link mi, alright, just link up, man. It urgent, my youth. It urgent. Yo, hang up yuh phone. My youth. Mi nuh tell yuh seh nuh fi tell nobody nothing. Hey, boy. Weh yuh a gwaan so, my girl? Under mi pain yuh a try deal mi so. But under which pain? But under which pain? Hey, boy, yuh memba? Boy. No, yuh tell nobody nothing. Alright, alright. If yuh go down a di clinic and yuh all open yuh mouth, memba, right in deh yuh a get it. Yuh hear? Right in deh mi a stuff it up inna yuh nose and buss it. Nah go seh nothing, baby. Mi nah go seh nothing. Better nuh seh nothing. Yo, my brother, wah yuh a deal wid? Hush, man. That side, that side, that side, that side. Hold di gate. Wait, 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 mi G, wait, wait. Come through, come through, mi G. What's wrong with you? Mi is a part of hot man. Set side way, yuh cyaan set front way. Push in this a foot or so, yeah. Wah gwaan? Yeah, mi deh. Yeah, mi brother. Why yuh nuh look good? Mi bredrin man fi mash mi up, my youth. Pay pain and a weh yuh doing here a mek up yuh face and a gwaan so bout? A di pain, baby, a di pain. A di pain, yuh nuh haffi a deal mi so, star. Deal wid yuh how? Yuh know seh mi a feel pain. Relax yuhself and tap inna yuh man. Alright, mi G. Yeah, man, go down a clinic, 'cause, yo, a big thing a gwaan over here. Lad, inna this a valley a hot. Man, blow up mi seat, brother. Jesus Christ, man. No, star. Yuh nuh set yuh foot good and mind, yuh nuh set inna man place. It hot, it hot, yuh know, mi just a grab mi foot. Alright, we go down a clinic. Down a clinic we a go. Mi nuh tell him nothing, man. Mi nuh tell him nothing. Mi nuh tell him nothing, babes. No, so yuh vibe, yo. See, nuh no AC inna this van yah. Yeah, man, AC deh, man. A warm to yuh, man. That, mek mi get some AC now. AC deh, man. Yo, wind up yuh window, bro. Wind up yuh window deh, mi G. Understand this, yuh know. God know. Yeah, bro, mi nuh understand this, yuh know. A weh yuh seh gwaan? 'Cause this a just look weird. Yuh know seh a moms, my youth. Eh? Hey, bwoy. Yuh know seh from mi come yah, mi see seh yuh a chat up, chat up to mi man and a, hey, bwoy, yuh love people business. Mi buss one inna yuh face. Yuh hear mi? Alright, alright, just cool, man. Just, oh, hey, one mi buss inna yuh head. Yuh hear? Alright, relax yuhself. Alright, oi, nuh mek mi buss up yuh mouth in yah. Hey, bwoy, just drive mi go anywhere mi waan go. And nuh gi mi no chat. And nuh ask mi man nothing. Weh mi just seh? Hey, bwoy. A dat deh yuh a do a come tell people, hey. Never tell him nothing. Never tell him nothing, babes. Yo. Never tell him nothing. Bwoy, yuh love people business. Love fuss inna people business. Yo, sorry, yeah, my friend. Oh, good, my G. Yo, tap yuh nice, yuh deaf? Just bring mi go a clinic, bredda. And nuh whole heap a talking. See weh mi a go through down a yard deh. Run in, come gwaan like yuh bad. Yuh know seh fi easy yuhself. So fi nuh worry pon come, man, him seh him a follow mi go up a mi mother and him deh inna house a lay lay. Come here, doll, stay. Come pull up hold a mi head last night and feel like seh him nah go do it back. Him mek a sad mistake and mi waan mi hair fi do today, today. Mi nah run no joke. Choppy! Babes! Come nuh, man, memba seh yuh fi follow mi go up a mi mother and yuh a waste time. Yuh gone and lef everything. Everything. Jesus Christ. Come now. Mi a come, mi a come. Dem woman yah, dem nuh know wah dem want, yuh know. Mi baby waan see yuh, look how long yuh nuh see yuh pickney. Come to yuh, man, I know yuh badness come down. Ready? Mi ready. Yuh ask mi, mi ready, then yuh mi a wait. What? Come on. Yuh look sexy, man. Yuh look sexy. Yeah, man, I eat this, yuh know. Hear what, hear what? Mi a go see wah a gwaan first before yuh go in deh so, 'cause mi nuh want yuh go in deh so go chat off yuh mouth, yuh know, mi haffi put it pon yuh, yuh know. So mek mi go check out di scene and see wah a gwaan first. Okay, okay, babe. Nuh chat off yuh mouth in here, yuh know. Dat mi a mek yuh know. Oh, tap inna easy, man. Wah yuh seh a gwaan now, bredda? Yo, baby, she a beat mi, my youth. Yuh know seh she and her friend tek, yo, knock mi out wid some food, my youth. Tie mi up. She a come, she a come. Shh. Weh yuh deh pon, my youth? Mi nuh deh pon nothing. Hear wah now. Mi nah go stay yah so, yuh know. Yah so too full. Alright. So mi have a friend can bring him go somewhere. Alright. Yo, nuh seh nothing, nuh seh nothing, nuh seh nothing when she deh, alright? Yo, round a Shayna mi a bring yuh go. Okay, okay, baby. Shayna a big nurse. Sure, Shayna can help mi? Nuh bother worry yuhself, man. Yo, forward. Drive out. Mi tell yuh weh mi a go show yuh, actually. Deh so a puff and a huff. Wah yuh deh inna so? I pain, mi nuh tell yuh seh di pain, baby. And yuh a come pre-pre mi. Wah unu deh pon? No, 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 no. A weh two a unu deh pon? Wi nuh deh pon nothing, babe. Weh mek yuh gwaan so? So unu a look pon mi so? True yuh a sweat and wi a feel di pain. But true, true, hey. See weh mi haffi a go through, mi friend. Just tell yuh seh nuh chat off yuh face and a dat yuh inna do. Just hold it, mi G. Just hold it, just hold it. Nuh too seh nothing, yuh see mi? A which way wi a go? Dat way deh wi a go, right. Right? Yeah. Alright. Up a gas station and up hill wi a go, see? Wow. No, I nuh feel fi any chicken now. Yuh belly too long to fi chicken sometime, babe. So, which one a di ice cream yuh want? A Nutty Buddy? No, I don't want no Nutty Buddy. I want fudge or drumstick. Want di drumstick? Yes. Yuh buy it fi mi and not yuhself? No, mi nuh want none. Buy fi mi alone then. Yeah. Yuh nuh eat drumstick. Yuh nuh haffi eat anything. Mi nuh see no Nutty Buddy in deh. Come on, no, man. Take it. Wah mek a dat yuh haffi suggest too? Ready, boss? Sir. Can yuh mek di change? Well, yuh got money, sir. Di money yuh last time? Gi mi silver dem too, babe. Sure, so just. Oh my. Wow. Yo, yo. Yeah. Want tap over yah so, no? Alright. Want buy something over yah so. Seh yuh love mi, no, babe. Yuh a go buy donut fi mi. Why, which bloodclaat donut? Yo, tap yuh nice too, man. Go buy Really, babe? Seh yuh a go on, babes. Yo, tap yuh nice, man. Go buy donut. Wah yuh tell, man? Must can buy a donut fi mi, babes. Which donut, man? A really a tell mi seh, youth, before di woman weh wi grow and her friend mek she friend dress yuh up, she gone go and buy pastry, bredda. She did a donut pastry when she fi carry go get her foot dress, youth. Bredda, mi seh di woman mash mi up, youth. Why, she wicked, bredda. God know she wicked, youth. She and her friend name Fallon, youth. Yo, watch yuh even know. Shoot mi under mi foot and something. Yuh nuh see mi a try tell yuh and she a joke. So wah mi think deh? Yuh know seh dem disarm mi, my youth. Dem disarm mi, Georgie. Dem disarm mi. Dem disarm mi. She have it, my youth. A she have it. Bwoy, bwoy, bredda, mi lose half a yuh. Yo, yo, mi lose half a yuh, man. Yo, see she a come. She a come. A real life, yeah? What, which donut? This a fi mi and mi Georgie, bro. Come on, man, ready, ready. Yo, tap yuh nice, man. Don't show up yuhself so, bredda. Relax, man. Wicked to mi, babes. Wicked to mi. Stop look, look pon mi so, bro. A look pon yuh. See, a back a mi, a reverse, a reverse. Bredda, come on, look, look pon mi so, bro. It's a friend a mi about. Yo, tap inna, yuh know, yuh know, tap. Yuh want mi box inna yuh face? I want to tell yuh fi relax, I seh, hey, boy. Oh, shut. Lock, lock mouth, boy. Deaf. Yo, up yuhself. When yuh go round deh so, yuh go through deh so, yuh see it? Alright, alright. Yeah. Mi mouth start pain mi, yuh know. Come like yuh have a chatting problem. Mi likkle friend a come look, look pon mi. Hold yuh head straight and a look pon mi, youth. See, man, I don't mean nothing, babes. Come on. Yo. Yo. I have to operate so, babes. No, no. All time I deal with this, all time here, the one. Then I keep it. Listen up. When I deh round a friend dem, if yuh caring and act loving with mi, seh. Oi, when a gangster, when yuh see man inna street, just tek weh yuh fi tek and get weh. But inna street, I still left. That because a mi alone the one place I fi come here. Listen, hello. Like yuh taking a dog shit, so. A nuh mi. Yuh see the door. Yuh nuh grip mi up so. Babes, what? Yuh can go have ice cream. Come to yuh, man. Yuh can't have ice cream today, man. Next time we go have ice cream. I know that already, baby. What? One next, oi. Every time I Oi, listen, oi, look pon mi good. Mi seh one next time, go have ice cream, not today. What yuh seh bout dat? Good. Yo, babes. Hey. Yuh know seh mi waan avoid bwoy brown man dem and him woman. Mi waan cut dem off. So come on, yo, go walk far from dem, yeah? Sun hot, nuh true, babes? Nuh deh one chop lad dat. Eh? I wonder if mi try nothing now like weh mi a walk. Come on, wi nuh inna no mix up today. Come on, yo, walk, brother. Put on a side. Dat di girl stick mi up wid gun, yuh know, babes. Go up on it. A dis a gyal yah. Oh. Gun. What? A lie gyal a tell pon mi. Nuh follow di gyal. Listen mi a seh. Listen, hey, gyal, listen, see mi back gun pon yuh. Listen mi a seh, no, mi nuh inna no problem, yuh know. Yeah, everywhere yuh go, yuh create problem, yuh know. Oi, oi. So, mi tell yuh seh fi let mi go. Mi catch di gyal, yuh know. Yo, mi catch di gyal, yuh know. Hey bwoy, yuh lucky, yuh know. Fist out, yo. Fist out wah? Fist out wah? Hey bwoy, bad man nuh do fist out, brother. What about? A shoot out. Yo, get yuh woman and mi get my woman. Yo, come on, go get dem. Oi, yo. When? When? Oi. When? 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 What we? What? Go! Oh, yeah, yeah, fight mi too. Go on home. I want a box and dat yuh fi get same thing like weh yuh give. Yuh lucky, mi man, fi mi shot yuh. Yuh lucky. And yuh never did have gun fi back pon di man. Go on, man. Go on. Fi back pon him, but yuh want back gun pon mi. Yuh want back gun pon mi. Mi nuh like yuh, nuh. Come on. No problem. Go on, yard. Yuh didn't know seh Go on. Go up. Go up. And shut up too. No problem, child. Okay, over deh, man. I see him door open deh, alright. Stay yah so, mi a come. Dis a yard a Babes, a go work on nurse dat. Mi don't trust da yard yah, nuh, mi G. Yo, yo, just do what yuh a do, brother. Yuh see mi? Yeah, man, a find mi a find a way fi escape from now, 'cause bare brutalizing, my youth. Open up di place, man. Yuh know, mi a gwaan to, babe. I want you. Come on. Stop what happen. So dis a nuh injury, yuh know. Yo, I want you, my youth. Just leave mi away, my girl. Like how yuh keep my girl. Happy nice, youth. Yo, Shayna. Shay, come here so, come sit down. Come here so, come sit down. How a gwaan yah so? Shayna. Yuh just pop up pon mi yard unannounced. Mi nuh understand. Shayna, yuh know seh mi a G like dat, and mi know seh yuh is a old time nurse. Yeah, but yuh just, yuh nuh just pop up pon mi yard so, and furthermore, hear mi a seh now. Mi nuh inna nurse thing again, yuh know. Yuh realize seh mi kinda low dat out and a different work mi a do now. Shayna, mi have problem pon mi hand. Mi cyaan bring him go out a clinic, and mi know seh yuh a mi a G, so mi know seh yuh wi deal wid dis. What happen to him? What happen to him? So why yuh carry him out a clinic? A yuh a mi. Shayna, a just two likkle gunshot him get. Then if him get two likkle gunshot, a yuh a police business dat. No, no, mi haffi go call di police. Yo, yo, yo. A wah yuh a do, Ayata? Wah yuh a do? Come right yah so. Shayna, mi friend, no, mi nuh waan do yuh nothing, yuh know. A wah happen to yuh, man? So yuh a draw gun pon mi? Mi a draw no gun pon yuh, Shay. Mi a deal wid it, mi a deal wid it, mi a deal wid it, mi a deal wid it. It's about to happen. Mi tell yuh something happen, my girl. And it's only, it's because of you. Come, Shay, mi know seh yuh wi do it fi mi. How much bullet him get? Bwoy, I not even know, yuh know. One up deh so, might be two down deh so, yuh know. Yuh come because mi nuh know if yuh have anything other than bullet wound. Da bwoy a mi head nuh good, Shay. A dat a gwaan, yuh see mi? Bwoy round deh a gi mi bare chat and a gwaan. Yo, mi seh bwoy tek all gun and a deal wid mi wicked, yuh know. But yuh never know seh mi did a go find him back and deal wid him wickeder. That's why dis happen to him, Shay. Yo, yuh haffi help mi out. Mi nuh really waan hear too much a wah yuh have fi seh, so yuh cover fi yuh mouth too. Alright. Mek mi just get to work because mi late right now. Take time, take time. Take time, take time, nurse. Hold di bag fi yuh. Just hold it, yuh know. Take time. A how much bullet yuh gi dis yah young man yah inna dis yah one foot right yah so? It look like him mash up, man. Teach di bwoy a lesson, yuh know, it thing come down already. Jesus, woi! Tell him seh nuh ramp wid mi, nuh play wid mi thing. No, mi thing come down, wah happen to him? My God. No, man. Come chat off. Yuh gonna be alright, yuh hear, sir? Thank you, thank you. Everything gonna be alright. Thank you, nurse. Thank you. Ayata, do mi a beg yuh, nuh come back here wid dis again. Shana, mi cyaan tell yuh seh mi nah go come back, yuh know. Take time, nurse. Dat mi a mek yuh know. Everything gwaan be alright, man. Yuh gwaan get a injection and so yuh gwaan go home and yuh lie down and get some rest. Alright? Okay. Dress dem one at a time fi yuh. Tell yuh seh mi a mi doctor, mi a lawyer, mi police, mi everything. So nuh bodda come act up pon mi, yuh know. Nuh bodda come show off. Mi cover yuh mouth and yuh still talking. Easy nuh, man, Shay. Ramp wid mi ting, yuh know mi ting come down, bwoy. From school days mi a do dis. Bad from mi born. A who yuh? Bright. So she gwaan, nurse. Don't hackle di foot too much, else yuh gwaan end up lose it. Him haffi hackle it. Where is the other wound? Him haffi hackle it, so bun up it good, cause him haffi clean di yard same way and sitten, Shayna. I'm going now, yeah, till mi foot dem get better. Yo, tap it nice. Mi seh fi tap it nice. Mi nuh work under gunpoint, Ayata. Don't do this again. Shayna, yuh mek mi haffi back it pon yuh, cause yuh come like yuh waan call police pon mi. Ayata, right now, mi late fi go a work. Like yuh waan come turn police informer. A wah happen to yuh, man? Come tell mi bout police, Shayna. All a dem tings here mek mi leave di nursing. All a dem tings here. Cause people threaten mi life. Yuh never will stop be our nurse. Yuh a fi wi nurse. Yuh nuh know a ting go. That's why yuh go a school. Feel like. Yo, tap inna eyes, man. Yuh lucky a some flesh wound, so mi nuh haffi pull out no bullet. Else a piss yuh pants. Di bullet dem fly through, yuh know. Fly through, yuh lucky dem never stuck. Glad seh a one pronto shooter. Yuh know wah, Shayna, yuh know seh mi have all sitten fi gi yuh. Yuh know seh mi did bring two donut fi mi and yuh. Mi a go fi dem inna car and come back. Yuh hear dat? Alright. Don't worry yuhself. Mi a fix him up fi yuh. Take time, take time, nurse. A so when yuh nuh waan live dem type a life here. Nurse, yeah, a mi back, she mash mi up, she beat mi. That is the type of life you choose, yuh know, young man. Yuh have any more wounds, sir? No, no, a just dem deh. Come, yuh need to take off these, cause as far as I can see, this one look like it infected already, yuh know, so yuh gwaan need some antibiotic and stuff. Okay, nurse. So, a wi mek yuh get all a wah yuh need fi get. Okay, alright? Nurse. Okay, nurse. Unu don't pop up pon mi again because mi nuh really into dem stuff deh. Let mi sound yuh and see if yuh having any heart problem. Okay, nurse. Open yuh eye, young man. Tell mi wah yuh see, wah yuh see, nurse? Yuh alright, man, yuh alright. It's just that yuh just get di shot dem and yuh blood kinda hot, so that's why yuh bleeding so much. Everything gwaan be fine. Okay, nurse. Don't worry yuhself. Okay, mi love wah mi hear. Mi love wah mi a hear. Alright, I'm gonna give you an injection. This one is an antibiotic. This one is to ease the pain. Alright, sir? Okay, nurse. Okay. Alright. You sound like a nice person. It just gwaan sting a bit. Yuh friend wicked, yuh know. Not much. Yuh friend wicked, yuh know. What yuh living now? My friend wicked. Yuh come. Let me give you on this side because yuh see through that one is wounded. Hold up yuh shirt, young man. Hold up yuh shirt. Nothing nuh wrong wid yuh finger. Mi must seh mi hand dem. I can't rough yuh, yuh know. Remember, this is not the office, yuh know. And mi stop the nursing long time ago. Mi just a do unu a favor. And don't tense. Alright, good, good, good. That was good, that was good. That was good. If it pain yuh a bit, yuh get some fever medicine later on, yes, and everything will be fine. So the last thing, I'm gonna test your pressure. Yo, Shayna, see it yah, two donut mi did have fi mi, yuh know. Wah? Inna real life. Alright, nothing nuh wrong. Mi can eat fi mi lunch. Yeah, man. I work today. Yeah, man, a dat mi like. A dem kinda work yah wi a deal wid. See it? Yuh nuh too eager fi push in yuh hand when I never tell yuh to push it in. That's why yuh get shot. Yo, yuh need fi relax. Relax, man. Relax yuhself. Come. Okay, nurse. Push in yuh hand now. Yuh just come and yuh just dey force yuh hand down inna di stuff and yuh nuh understand bout dis ting. Right. Mek mi test yuh. Alright, it's running. Ooh. High blood pressure. No, yuh, look here, look here. Yuh can't be dealing. Look here. Don't mek mi get a wrong reading, Ayata. Don't do that. High blood pressure. Jesus. Him pressure is very low. Very, very low. No, that's why yuh haffi lick. 50, 50 over 80. Yuh haffi give him, yuh haffi lick dem inna dem head back fi mek dem pressure come up high. Mi gwaan band up him foot and him hand because too much pressure. So when mi band it, it stay in place. Ayata, yuh come and yuh ask mi fi do a favor, mek mi do it in peace. Mi have work fi do. Alright, alright, alright. Yeah, yeah, do it. So obviously, if yuh coulda do it, yuh wouldn't reach a mi. And mi stop nursing long time. Don't do it too tight, don't do it too tight. Mi haffi put di pressure on it, young man. Mi haffi put di pressure on it. Yeah, man. Wrap up yuh hand fast, Shayna. Mi waan come off a road too, yuh know. Oh, tap inna. Tek time and raise up yuh hand. Tek time. Box inna yuh face. Just pray. Yuh have a Bible? Read yuh Bible. That's all mi have fi tell yuh. Go read Bible. Read yuh Bible and pray every day. Nothing can't save him. Yo, hold a donut here, my boy. Hold two a dem donut here. Mi can't hold it now, 'cause mi a deal wid yuh patient, so just put it right there. I left two fi yuh. Yes. Come, come, young man, yes. I left two a dem. Tek time, tek time, tek time. See if yuh can step on it a bit. Don't put too much pressure. Right. Alright, tek time. Right, tek time. Nice, boy. Tek time. Shayna. Tek time. Yo. Tek care a him, yuh know. Big up yuhself. Alright, mi a run go work now. Mi a wrap up and stuff, 'cause mi No watch nothing. Mi love yuh, hear? Alright, tek care. Yo, tap inna his man. Yeah, big time, mi nuh afraid. Yo, come on. Stand up round yah so, man. 'Cause mi haffi go open di door fi yuh round deh so. Stand up yah so, yo. Stand up yah so. Shayna, respect, yuh hear? Alright. Love yuh friend. Always mi friend, yuh know, Shayna, from school days till now. Backside boss. From school days till now, yuh a mi friend, yuh know, Shayna. Yeah, come inna di bus now, man. Yeah, go on, baby. Alright, come on, let's go, let's go. Okay, babes. Babes, mi man. Yes, yuh good, mi dear. Yuh a hold di faith, eh? Yeah, go on, lock back dat fi mi deh, lock back dat fi mi, yuh hear? Yeah, man. So weh mi a get di shoes deh? Weh mi a talk? Oi, oi, oi. A weh mi a talk bout? Yes, sir. Oh, wait. A him a influence yuh? Hey, bwoy. Mi a catch yuh. Mi a catch da bwoy deh. A him a influence yuh. Walk, gwaan over deh so. Gwaan over deh so right now. Alright. Must buck yuh again. Yo, gwaan over deh so. Yo, yo, yo. Babe, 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 a wah dat for, babes? Yo, get up, man. Yuh just, mi see mi, yuh just see mi injury, babes. Nuh come tell mi nothing bout no injury. A yuh mek dis pon yuhself. Yuh hear mi a seh? Gi mi likkle time. Oi, want di yard fi rake up. Gi mi likkle time fi, yuh know, babes. Which likkle time? Yuh drawers dem round deh a bangle up and mi want dem fi wash today. Drawers again? Den a must. I mean, if drawers again. Mi cyaan believe seh mi sick and dis a one a go rake yard. Yo. But gi mi no chat, mi a tell yuh. Wah mi just seh? Don't like how mi a gwaan. Yuh gwaan like yuh a bad man, boy, yuh a gangster. Gangster, when mi show yuh something bout gangster. Walk wid gun. Come run off yuh mouth and come and lick mi. A wah happen to yuh, man? Youth, tek up a rake and start do something. A wah happen to a gwaan? Yuh know mi? Yo, life a wicked, yo, she wicked. Yuh can imagine man wid one foot. Right now, man need nuh look over one Calvin yard, yuh know. Yo, Rasta. Yo, Calvin, yo, mi nuh want yuh call mi, yuh know, bredda. Yo, dawg, everything good, man. Yo, mi nuh want yuh call mi, dawg, 'cause last time mi come link yuh, dawg, yuh tell mi yuh shoot mi inna mi foot. A wah gwaan fi yuh foot? Yuh know, it's like getting them, broke up my youth. Yeah, man, yuh forget it, man, 'cause so bad man get a bad end. Last time yuh tell mi seh yuh shoot yuh cat, yuh kill yuh next. Yo, I say I need man, my youth. But a wah him out deh so? Him nuh suppose to communicate wid nobody. See wah a gwaan out yah so. Oi, oi! A wah yuh out yah so a do? Who yuh out yah so a talk to? Oi, ease up offa deh so and come down yah so come finish do wah yuh a do. Memba seh yuh have other work fi do. Wicked wah? Come, come, rake up di place. Alright deh so, not even rake up yet. A wah yuh a do, youth? Can hardly walk. But can hardly walk. Di jaws dem round deh a wait pon yuh. Come on. Jaws again, again. Hello. No vacation nuh deh in yah so, yuh know. Wah yuh feel like? Rake up di place and right deh so, hey. Get di shovel and move dat from right deh so, nuh man. 'Cause a so hard mi can go start get again, yuh. Yo, mi seh mi cyaan bother wid dis, yuh know, man. Yo. Cyaan bother wid dis, a torture dis. A torture. Bwoy. Head a hot mi, man, a mi pressure, yuh know. Dis man just a gi mi bare talking. Cho. Yuh know wah? Go tek mi pill dem yah, man. Babes! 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 Must have pressure, yuh know. Babes! Oh, God. Babes! Yeah, I know. Babes! Circle, babe, circle. Yuh think a go alright, babes? Yuh think a good? Yuh think a good, baby? Yuh see it? Yuh see how yuh a gwaan, yuh nah tek yuh pill dem on time, yuh know. And yuh know seh yuh have pressure. Yo, yuh see it? If mi never deh, yuh gone. That's why we fi live good, babes. Yuh see mi, we fi live good, babes. Thank you. Drink some more water, baby. Thank you, babe. Thanks so much. You're welcome, baby. I stop it fighting. Now cook me, now go, now look out some food fi yuh, see mi and see, yuh see mi a seh? Oh, God. Yuh done know. Yuh see mi? I'm on the bed. Oh, thank you. You're welcome, baby. Now let's stretch out. Rest up yourself. Now go. Yeah? Love yuh, see. Love yuh too, babe. Head to the kitchen here. Thank you. Wah happen? Yuh just a look pon mi, so mi nuh like yuh just a walk and a wipe yuh face and a look pon mi side. Yuh can't just look pon mi dainty. Yuh look nice. Yuh always tell mi seh mi look nice. Yuh nuh tell dat one likkle come so, so. Dem compliment deh stale, babe. So, what we a go do? Mi a go look fi IATA. Mi just memba. Mi just click inna mi brain. What? IATA? No friend tonight. No, yuh nah got no friend. Mi waan go look fi IATA. No. A home we a go. No friend. Di last time, no, mi nuh, no, mi nuh inna dat. Mi nuh inna dat. No friend business nuh inna work. And it cyaan go work. Mi a look fi IATA, cyaan tell mi. Mi seh yuh go a yuh yard. Nuh mek mi inna nothing, yuh know. Lady, nuh mek mi inna nothing, yuh know. Yuh hear? Nuh mek mi inna nothing. IATA, mi nuh look fi IATA today, no. Oi, di last time yuh look fi get a bangarang. Go home. No friend, straight. Go. Mek mi see weh water walk go a pumpkin bed. Mi seh go on, no water nah walk go a pumpkin bed. Mi seh go on, a mi and man. Yuh think I want It's alright. Yuh see, I saw yuh should mi and go on wid mi pon road. Shut up yuh noise. Hush up. Mi seh hush up yuh mouth, man. No friend. Friend. Go up. Nah, yard. Go up, man. Mi a go up and see dat mi a do. Yo, bwoy, yo. Yo, mi bredrin always late, mi friend. Yo, God know why man deh star. Go and hold it off same way still, 'cause yuh done know badness come down, yuh know. Mi goon wi hold, yuh know, so yuh go, yuh know. Yo, bredda, yo, yuh always late, bredda. How a gwaan? Di ting good, man. I know di ting good. Yuh deh? Baby mother drama again. No, sir, nuh baby mother drama. Yuh know di ting just run likkle late, yuh see it? A work, 'cause yuh done know. So mi deh inna road same way, yuh know. Yuh done know badness, yuh know. Wi just a look out fi a goon, yuh know. Pon a real meds. Yo. Yeah, weh yuh plan fi do, Calvin? No, bwoy. Yuh plan fi mek him live out di rest a him life? Yo. Or mek a brush him? Well, yo, mek him go and live likkle bit. Yuh nuh see man under gunshot wound, bredda? See a vegetable man suit on, bredda. A warm to yuh, mi friend. A warm to yuh. And dat fi a shame, seh, yo, see it? Yuh see if him did listen to wi. Yo, Chappy, hold on. Di bwoy a come yah, yuh know. Shayna nuh deh deh wid him, yuh know. Him alone, yuh know. Di bwoy cyaan get weh today, yuh know. Yuh feel seh him a get weh today? A what, yuh feel like Shayna deh fi back him? A problem. It's a Yankee bwoy, yeah, man. Oi, wagwan. Yo. Hey, bro. Bad man, yo. What the hell? Bad man, yo, yo, put yuh hand dem inna ear, bredda. Relax. Yo, put yuh hand dem inna ear. Yuh have money pon yuh? Yo, Nick, check him pocket. What's wrong with you, man? Oi. What's wrong with these guys? I mean, so what's wrong with these guys? I want to hear, bredda. This a likkle bit of money yuh come. Yo, check him next pocket deh. Check him next pocket deh. I'm not working for you guys. Hey, hey, hey. Oi. You guys need to. Oi. Yo. What the hell? What's wrong with Yo, a yuh baby mother dat? Weh yuh a do yah so, dem a time, Brittany? Secure yourself, my brother. No, brother, relax, man, before we shoot to the head, no, man. Yo. Weh yuh a seh? What's wrong with it? You hungry? Give me this. Yo, give me this. What? Hold on pon this. Hey, man, that's my food, man. Oi, tap it nice, no, man. Hold on pon this. That's the way you treat us down here? Oi, take this and go on home, my brother. I want to hear you. I can't live. It's a brand new food, man. Seh, yo, if yuh nuh mek wi buck yuh back pon di lane. Oi, go on home now, man. Hey, man. Yo, oi, go on home, man. I just came to get something to eat. Yo, hurry up. Soon come. Hurry up, deal with her, no, brother. Oi. Yo, mi need to tell yuh seh, yo, if yuh nuh mek wi hold yuh back pon di lane. He took the little change that I got. Change. My youth. Yo, yuh feel seh Shayna coulda save yuh, brother? Brother. Shayna is my friend. You know, she's okay. Call her now, no. Call her. I'll put with time now. Yo, Chappy, yo, yo, see, next time I hold you, make sure you have more money. Yo, lift up. Go on. Yo, lift up. Oi, mi seh go on, no, man. Brother, mi select you know, yo. Watch how you doing. Lift up. Come to the Yankee boy dem, man. Tell him, you know. Mi tell him weh deh, you know. Mi tell di boy weh deh, you know. Seh, don't mek mi buck him again, you know. To you, yo. Mi feel like Shayna could have saved him today. Yo, check a piece of food, brother. Mi nuh even know what kind of money that. Boy, have some, boy, have whole heap of money, you know, man. Mi feel seh have more too, you know. Worry yourself, youth. Next time mi buck you, nah go seh pretty. Good, man. Yeah, man, yuh done know we come to the end of the movie, you understand? Hope you all enjoyed it. Remember, if yuh nuh subscribe yet, subscribe. If yuh never tell a friend, tell a friend, you understand? Stay tuned, look out. More epic movie coming your way. You understand? Peace, love and respect. Yeah.